Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík, 6 mac, 2024. Yiántun yián óilde Bormar dase neijasang ókkol ziín ekule Bangladecór ekule accíl, hítarar wafesir hóbor. Hítarar dase 134 zon manúic hín hítarare Bormar mazé gotá hailla wafes logiyé goi. Hítarare wafes di baade híntu kessú manúic dase Bormar, Bangladecór manúic Bormar mazé ziyólot accíl de híntu kessú manúic dase ítara wafes loiyé, bodola bodoli goijjé. Te Bangladecór torfóttun dase manúic ziín wafes bodola bodoli goijjé, hítarattú 45 zon foijjonto manúic dase ki aiccé, wafes aiccé. Bangali manúic Bormar mazé ziyólot accíl de héttun 45 zon dase wafes aiccé. Ar ziín Bormar border guard BGB ziín accíl, ekule aiyaré asróy loilde 134 zon. Hítarare dase gotá hailla wafes de feçáiye, hítarare diyaré uitarare dase Bormar mazé Bangladecí ziín dase ziyólhánat accíl, héntu manúic dase 45 zon wafes loiyé. Te nisottún aró lekédde ki, en hoilé héndilla 218 zon uggúa, 333 zon uggúa héndilla dase ziín BGB ókkol aiyaré eçé asróy loilde hín dase thaime thaime ítarare wafes fathái diyé. Last baror mazé dase ziín 34 zon foijjonto dase ítarare gotá hailla wafes foóñsai diyé. Yián óilde Burmese RFA r report. Yiántun arekkán report, yiánor report óilde militariye hámla goijjé de híyanor report. Háñtimara geram hoódde híyanor uzu uzu jañs loi aiyaré militariye hámla goijjé de bodda ostro loiyaré fáyar gorónor zoriya 100 ttu beci dase pablik mara giyé héen hoiyaré leikké. Tóile Arkan elakar dase ei ziyán Tandu hoódde cóorot fañs adde, sair adde fañs. Ziín dase militari thema ókkol asé, híyanor borabor dase ei nibiloi aiyaré hámla goijjé de, hámla gorónor zoriya 100 ttún aró beci dase besámorik en hoilé pablik ókkol mara giyé bóli hoiyaré report motafek zana giyé. Héçe nisottún aró lekédde dase, ziyán dase Sinkuk hoódde fara híyanor mazé yó dase 60 zonottún aró beci dase lac héndilla dofon gorí félaiyé, en hoór. Tóile militarir torfóttun dase maijjé de hínor mutallek dase kessú hóbor ókkol aiccé, gotá hailla 9 tarík dase héndilla jañs loi aiyaré dase, nibili aiyaré dase hámla goijjé de héçe. Hámlar zoriya dase 100 ttún aró beci dase ki gora giyé, manúic ókkol, pablik ókkol mara giyé, héen hoiyaré dase report motafek lekér. Ziyán dase Háñtifara geram asé, Háñtifara geramor elakar bútore dase thema ziyán sair adde fañs asé, híyanor borabor dase ítara doriyattún aiyaré bodda ostro hámla gorónor zoriya 100 ttún aró beci dase ki óiye, gerambasi ókkol dase decóitta ókkol mara giyé, héen hoiyaré dase report motafek zana giyé. Yián óilde The Arkan Express News or report. Yiántun arekkán report, yián óilde Khit Thit Mediar report. Bormar militari kaunsilor sontarasi gurupor din dase sontarasi hámla ókkol salar. Híyanor mutallek ILO hoódde ítara nizam mari táikke de híyanor mutallek dase sual tuille Japanor torfóttun. Din dase Bormar militari dase nizor iccáye Barmis zonogonor uore dase bebohár goredde din dase ottisar ókkol soler hínor mutallek ILO hoódde ítarattún dase bebosta loonnan zorurot bóli hoiyaré Japanor torfóttun dase report tuliyaré aiccé. Zibá dase zatiyo oikko sorkar dase NUG asé, NUG asé, ítara dase ítarar torfóttun dase hotá yiánoré tuli ainné ziín dase antorzatik zibá dase mitin soler, mitin ibár mazé dase sual yiánoré ILO dase onihaini mani ILO hoódde grup híba dase nizam mari táikke de híyanor mazé dase sual ókkol uçí aiccé. Héen hoiyaré dase NUG r torfóttun dase hotá iín tuli dóijje. Tóile Bormar sontarasi samorik kaunsilor hoilé militarir torfóttun ziín sontarasi kormokando ókkol salar híinoré dase ILO hoódde hítarattún hámoká bebosta loonnan zorurot héen hoiyaré Japanor torfóttun sual híyan tuliyaré ainné. Japane hoódde ki hámoká ILO hoódde hítarattún dase yiánoré bebosta lowa foribó héen hoiyaré Japanor torfóttun hoiyé. Zibá dase uggúa boiçókor mazé boiccé, zibá Security Council or mazé uggúa boiçók boiccé de, boiçókor thaimor mazé dase hotá yiánoré beca beci zuror sáte Japane dase ki goijjé, tuli dóijje. Yiántun arekkán report, yián óilde morar report, mara giyé de morar report. Mongdu yián dase Háirfara asé Háirfarar mazé de asé goto 8 tarík, 9 tarík zin de asé maijjé militarir torfóttun de asé bodda boma hámla gorónor zoriya ekkán góror mazé, ekkán górottun de asé bom fúçiyaré de asé bát hádde thaimor mazé de asé ek góror ek femilir de asé tin zon foijjonto manúic mara giyé hoiyé. Foila yar agor riportor mazé de asé háñt zon ekku fúañti mara giyé hoilé yar de asé eçé yiánor mazé de asé sóiyi riport ainné de hondilla hoilé tin zon mara giyé, ar de asé só zon foijjonto de asé beci de asé agat fai accíl. Héntu bútottun de asé dui zon mara giyé, ar uíno de asé mara zaibar fotór mazé héen hoiyaré leikkiya. 9 tarík Junot, Junor 9 tarík de asé beinna militarir torfóttun de asé Háñtifara, Háirfara hoddé elaka híyanor mazé dhoóñr ostro fáyar gorónor zoriya de asé Ruáingar torfóttun tin zon esposto foila cúrur mazé de asé ek femilittu mori giyé goi. Ze femiliye de asé bát hádde thaimor mazé hámla gorónor zoriya, bodda de asé bom hámla gorónor zoriya de asé mara giyé hoiyé. Só zon foijjonto de asé dhera faiyé, héntuno dui zon de asé mori giyé goi, aró sair zon de asé háspatalar mazé asé, híino de asé moribar fotór mazé. Héen hoiyaré de asé Mongrur riport mutabek de asé yián RFA Barmis riportor mazé de asé ki gorí ainné, tuliyaré ainné. Yián óilde Barmis RFA riport. Tun arekkán riport, yián óilde BU Barmis riport, yiánor mazé de asé zatisonghor zibá prodán asé, zatisonghor mazé zibá mitin óibo, híbar mazé de asé foila cúrut Gazar mazé de asé maramari soledde, maramari solonor zoriya zin de asé gura gara fuain ókkolore de asé ain báñgi felaiyaré de asé beca beci mairdór ókkol goijjé, moijjé, fúitte, híinor mutallek de asé foila issue de asé Gazar mutallek tulibo. Ar Yukreinor mutallek riport goribo, ar Bormar mutallek de asé riport goribo. Bormar mutallek riport goijjé de héçe zin de asé lana kai apui ókkol asé, hítara yó de asé beca beci hítara zulumor zoriya yó héndilla gura fuain, bura fuain, bura manúic de asé maiya fuain duk faiyé de híinor riport de asé zatisonghor mazé zibá boithok óibo híyanor mazé de asé tuli dóribo. Zibá de asé zatisonghor mohasosib agami háftar mazé, aiyédde háftar mazé nirafotta forisodor mazé riport goribo de héçe. Hás gorí Israil ar de Hamasor zoriya, Hamasor de Israilor mazottu zibá lorai, lorai ónor zoriya ain báñgiyaré gura fuain ókkol duk far héndilla, maiya fuain ókkol duk far héndilla, bura manúic ókkol duk faiyé, moijjé, fúitte, híinor mutallek de asé foila cúrut riport tulibo. Zibá de asé héçe aró riport tulibo de héçe bútore aró sáf goríyaré leikké Mayanmarer kissú jatigoto sosostro gucthi, Bormar de asé kissú átiyar dóijje de parti ókkol, hítarar zoriya sei sáte, zin de asé fuain cúain ókkole duk faiyé híinor mutallek hotá híin zatisonghor riportor mazé tulibo. Ar de asé Yukreinor mazé ó zin de asé héndilla hámla ókkol óiye Raciyar bahinir zoriya, hítarar mutallek de asé hotá híin sáf goríyaré de asé aiyédde háftar mazé zibá de asé ki óibo, zatisonghor mazé boithok óibo, Sikiuriti Kaunsilor mazé, híyan sáte sáf goríyaré héçe tuli dóribo zibá zatisonghor mohasosib asé, híbar torfóttun de asé yián elan goijjé. Yián óilde BU Barmis riport. Yiántun arekkán riport, yián óilde RFA Barmis riport. Yiánor mazé de asé er torfóttun yar agottún elan nama yián niyalaiyé, er torfóttun de asé ar abbar ó hoiyé de tuli dóijje de RFA re de asé riport diyé de héçe hoódde ki en hoilé 5 lakottú aró de asé beci, beci ókkol de asé rifuzi boni giyé goi, hítarattún háiti loiti fanilla tóile tákar mutallek beca beci de asé hostot fori giyé goi, hítarare modot gorónan beca beci zorurot en hoiyaré de asé er torfóttun elan goijjé. Elan yián hone goijjé en hoilé 8 tarík de asé zibá er torfóttun hotá hoiyar ejazot dibá de asé mukkópatro Kaintuka asé híbar torfóttun sombad ókkolor sombad sommilonor mazé de asé híbaye elan goijjé. Keén en hoilé 5 lakottún aró beci de asé decóitta ókkol de asé gór sára, tor sára, háite loite fainilla tóile beca beci de asé mockilot fori giyé goi, hítarare de asé modot gorónan zoruri hén hoiyaré leikké. Héçe de asé Kaintukar torfóttun de asé aró hoódde ki hítarattún de asé háite loite mockil óiye de óiye, hítararlla de asé beca beci háiddo ókkol doonnan beca beci zorurot, hítarattún de asé hoos suororó zorurot, hítarattún de asé ocút ókkoloró beca beci zorurot, hítarare de asé modot gorónnan taralla de asé beca beci zorurot óiye hén hoiyaré leikké. Tóile 2023 salor mazé Arkan elakar mazé Novemboror cúrur lóti de asé beca beci lorai ónor zoriya de asé hána fina loiyaré héndilla gór sára tor sára ói giyé goi, decóttun farattún niyoli aái giyé goi, ek zagattún ek zagat ói giyé goi, ítara háite loite beca beci de asé mockilot fori giyé goi. Yián de asé Attorney General zibá de asé Iyong asé híbar loiyaré de asé RFA loi zugazug goijjé de héçe riporting sáf gorí kiliyar goijjé. Yián óilde Barmis RFA riport. Onora acá gorí añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.